Mwa, mo ena problem gaz. Gaz pe monte ta. Crazy TV vous est présenté par Eagle Brand. Ki to ka, bonzour, bonswar. Alo, alo? Alo, bonzour, mo dir zis bonzour, bonswar. Alo. Alo, explik nou, ki problem ou ena? Problem gaz, to garson. Ayo, problem gaz, pa koze, pa koze. Tou dimoun pe gagn problem gaz an se moman la. Mo bizin koze, pa kapav dir pa koze. Apre, get moka ta, mo telefone pou moka, pou to ka moka, pa pou tou sa bann dimoun la. Get mwa, mo ena enn problem gaz, tou sa. Wi, mo kone ou ena enn problem gaz, mo pe dir ou ki problem la, se enn problem zeneral, tou dimoun pe gagn problem gaz. Mwa, mo ena enn problem gaz. Gaz pe monte ta. Wi, wi, efektivman, efektivman, deza ena problem gaz, plis lor la gaz pe monte. Ou ena rezon, me li pou tou dimoun parey sa, pa pou kapav fer nanye, enn problem zeneral. Mo pa krwar sa pou tou dimoun, papa o. Zis pou mo tousel sa, papa o. Ayo, mama o. Ki ou krwar ou tousel ki afekte par lager? Tou dimoun afekte par lager. Lager ki vinn fer ladan ta, e? Mo ena enn problem gaz, mo gaz pe monte ta. Me gaz pe monte, pena gaz, e akoz lager. To pe koz bonbonn la, twa? Me bonbonn gaz mem, pena bonbonn gaz. Mo vant inn gonfle kouma enn bonbonn ta. Linn gonfle ar gaz ta, e. Ziska telman linn gonfle ar gaz sa. Mo pa pe trouv mo regilater pou mo rakont, e. Ah, tou sa letan la, nou pe koz gaz, pa gaz dan vant. Exakteman, gaz dan vant, e. Ayo, papa. Mwa, mo ti panse bonbonn gaz, mwa. Non, papa. Ale, be explike, be kouma ou gagn problem gaz la? Mo pa kone, ta, e. Si mo ti kone, mo pa ti pou telefonn twa, ta. Ou pa'nn al get dokter? Be mo malad, be kifer to emision apel Ki to ka? Tou dimoun ena problem, telefonn twa, alor. Mo pa medsin, me bon, ale, mo pou sey ed ou touzour, parski nou ed tou dimoun, nou. Pardon, eskiz mwa, hein. Pardon? Non, mwa ki pe dir pardon, to pe dir pardon, non, mo pa, hein. Ah, non, non, se ou pa manz anler, dapre lot sa. Ou manz andeor? Mo manz deor pli boukou. Ou kone ki bizin fer la? Premie zafer, ou bizin al get enn dokter, sa se enn. Wi. Apre, ou bizin lev tar dan gramatin. Kifer ou bizin lev tar? Be, letan ou pou lev tar, ou pou an retar, ou dakor ar mwa? Kan ou ena pou al ou travay, tousala. Ah. Be lerla, ou pou degaze. Ou konpran? Degaze. Ou pou degaze. Ah, lerla li degaz mwa, li tir gaz la? Wi, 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 wi. Aster lot solision ki mo kapav donn ou, ou bizin manze lakaz, kwi bon manze lakaz, koumsa ou pa pou gagn problem. Kel eta to garson? Mo donn ou enn lot solision. Ena nou sponsor la, Eagle Brand. Gete. Ena zepis, par exanp, ou kapav fer enn zoli butter chicken lakaz. Ah, ba, li fasil pou prepare. Wi, wi, fasil pou, aster la, hein, mo montre ou sa mo'nn pran pou mwa la. Gete. Ou kapav bwar enn bon alouda. Fasil, trankil, ou fer sa lakaz. Eagle Brand fer alouda? Wi. Li dan so bwat bien prepare. Wi, nek mixe, fer, fini. Mo panse bizin fer sa, to garson, parski sa bann alouda ki gagn lor sime la, matlo, bann la bez tar dile kri ta. Wi, me sa la korek, ou kapav bwar li prepare lakaz. Ale, mersi, garson. Ale, be, mo les ou, mo espere ou degonfle. Non, pa espere, atann. Bon kouraz, bye bye. Mersi, bon kouraz, mo isi, wi. Ayo, papa. Ayo. Ayo.